يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавундан 160-нчу дарсгъа гелдик. Оьзюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны терен маъналы сёзлерини гьакъындан сёйлей туруп, «وما هلك امرؤ عرف قدره». Бир заманда да адам оьзюню гьалак болагъан ерге салмажакъ деген. Оьзюню дазувун билген, оьзюню рамкасын билген адам, ким экенин билген адам, шо гьалак болмажакъ дей. Къачан гьалак бола адам? Оьзю билмейген ерге башын сукъса, дурак деп чыгъара оьзюню. Оьзю болмайгъан затгъа гирсе, тевюп чыгъара оьзюню о ерден. О саялы къадрунгну билип, сагъа тийишли ерге гир дей. Гёремисиз, аз сёз булан англатды. «والمستشار مؤتمن» деген бирдагъы сёзю бар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Сагъа бирев бир затны сораса, шо сагъа аманат дей. Сен, ай, герти затны айтма борчлу болдунг. Сагъа сорагъынча борчлу тюгюл эдинг. Ну, гьали сагъа, къардашым, сени булан бир масъалам бар. Сен билесен деп гелемен, Магьамматбек агъай деп айтаман сагъа. Сиз билесиз, яшав гёргенсиз. Мен шулай зат этме сюемен. Нечик ойлашасан десем, шо магъа ялгъан айтма ярамай. Биле буса, билмеймен деп айтма ярамай. Шонда гьакъ юреги булан шо бусурман къардашына айтма тарыкъ. Ялгъан айтса, шо уллу гюнагь этген бола шо ерде. Азмы олай адам бар? Билеген затына да, «А, билмеймен, къара оьзюнг», – деп къоя. Биле, я къой, йыгъылсын, сюрюнсюн, мени йимик инжинсин, артда билсин дей. Ана шо зат бары да бусурман адамны къылыкъларындан тюгюл. Да, таякъ тиймесе билмей дей бирев бар. Тийсин оьзюне таякъ, артда эс табар дей. Шо англата шо адамны нас юреги барлыгъын. Бусурман къардашларына яхшылыкъ сюймеклик ёкъ шонда. Гёрдюнг, бир-эки сёз булан бойнунга, елкенге уллу жавап салды. Шу гьадисни билген сонг, сен Аллагьны алдында борчлусан. Борчлу болуп токътайсан шогъар айтмагъа. Сонг дагъы да, бирдагъы сёзлеринден: «ورحم الله عبدا قال خيرا». Аллагьны рагьмусу болсун деп Аллагь дуа эте тура, Пайхаммар дуа эте. Аллагьны рагьмусу, ай, баракатлары, языкъсынмакълыгъы, гечмеклиги болсун кимге? «قال خيرا», яхшы затны сёйлеген адамгъа. Бирев бар, эрише буса, ай, къоюгъуз гьали. Бирев терс зат эте буса, гьа, шулай этели деп уьйретесен. «فغنم» дей, яхшы затны сёйлеп, о ахыратына къазангъан адамдыр дей. Огъар Аллагь дагъы да, Пайхаммар дуа эте, Аллагьны рагьмусу болсун огъар. Аллагь огъар олай яхшылыкъны дагъы да кёп этсин деген. «أو سكت سلم» дей. Дагъы да Аллагьны рагьмусу болсун индемей турагъан адамгъа дей. Ва оьзюню башын сакълагъан адамгъа. Нечик индемей? Гьакъ затны айтма тарыкъ ерде индемей тургъан тюгюл. Гьакъ затны айтма тарыкъ ерде айтып, къазанып, рагьмусун ал. Амма яман зат сёйлеген ерде къысып авзунгну, башынга гюнагь алмай, олай башынгны саламат сакъла дей. Гишиге де зарал этме, сагъа да зарал этме. Неге? Тилден геле чи къыйын бар зат. Шу эки сёз булан англатды. Айтгъынчагъа 10 керен, нечик айта, къумач гесегенлер, опуракъ тийгенлер. 10 керен мерить этип, бир керен гесди. О саялы биревлени дей, гьакъылы тилини учунда дей. Тилине гелген затны барын айтып тура. А биревлени гьакъылы юрекни артында. Юрекге салып, сонг чыгъара тилине. Шулай болмагъа Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Ошибкагъа ким де тюшмей къалмай алгъасап, но болса да тюшгенине тавба этме тарыкъ. وقوله, бирдагъы шолай терен, терен маъналы сёзлеринден: «أسلم تسلم». Пачалагъа айтагъан сёзлеринден болгъан. Башгъа бусурман болма сюймейгенлеге айта. Бусурман бол, تسلم. Сагъа бирев де бир зат да этмежек дей. أسلم تسلم. أسلم, бусурман бол, يؤتك الله أجرك مرتين дей. Бу пачалагъа айта. Бусурман бол, сагъа Аллагьу Таала зувапны эки къабат этип кёп бережек деген. Гьали янгы мен айтып гетдим. Имам болгъан адам, къади болгъан адам, устаз болгъан адам пример болма тарыкъ башгъалагъа. Неге? Ону гёрсе башгъалар, олар да огъар къарап этме сюе. Пача адам, гьаким адамлар межитлеге юрюме барса, башласа, иши кёплер де юрюсе, ва бу якъда иши ёкълар бек, я, онча иши кёплер де бара намазгъа. Онча олар да сюе ахыратны деп, олагъа къарап башгъалар ибадатгъа, яхшы болмагъа къуршала. О саялы айта, эки керен зувап бола, неге тюгюл эсе, сен себепли сагъа къарап олар да болду. Къарт гиши мадраса къурагъангъа, межит къурагъангъа кёмек этди. Аллагьу Таала шо къарт гишиге зувапны эки керен артыкъ этип яза, бу якъда неге жагьиллеге пример болгъан саялы. Къартлыгъы булан шо баргъан сонг, мен неге бармайман?» Муна шолай пример болгъан адам оьзюню артында, оьзюгер къарап нечакъы адам юрюсе, шончакъы къабат арта зувап. Сонг дагъы да: «إن أحبكم إلي». Сизин лап да магъа бек сюйкюмлюгюз. То есть, лап да бек мен сизин сюегенигиз, ва сизин арагъызда лап да бек магъа ювугъугъуз, дей. Ким сюймей оьзюню Пайхаммар сюйгенни, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Барыбыз да сюебиз. Салават неге салабыз? Ким сюймей Пайхаммарны ювугъу болмагъа? Гьали гьакимни ювугъу боламан деп айлана бары да. Бир азына бир абурлу адам буса, шогъар ювукъ боламан деп, шо мени ювугъум деп, жаны сасиракъ болуп, оьктем бола. Пайхаммаргъа ювукъ бол, барысы сагъа ювукъ болажакъ. Ким экен дагъы Пайхаммаргъа онча ювукъ, Пайхаммар айтагъан? Къыямат гюн мени янымда олтуражакъ деген. «مني مجالس يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا», деген. Кёп акъчагъыз барларыгъыз деп айтмагъан. Кёп илму охугъанларыгъыз деп айтмагъан. Арив къылыгъыгъыз барлар деген. Охугъан илмунг, этеген яхшылыгъынг бары да арив къылыкъ этме тарыкъ. Нечакъы кёп садагъа этсенг де, пайда ёкъ, ону булан оьктем боламысан. Ону булан ону беклеймисен. Англашылдымы? Арив къылыкъ тарыкъ бары затны жыягъан. Нечакъы арив ашны нажас сукъарагъа тёгюп берсенг, чирик сукъарагъа, гьеч ону ашама сюеми бирев сама? Шону йимик, нечакъы арив зат этсенг де, таза юрегинг болмаса, таза юрекге салынмаса, ону, огъар Аллагь къарамай, сен къарамайгъандай йимик. «الموطئون أكنافا» деген. Ким бардыр дагъы да арив къылыкъ, арив инбашларын дегенде тёбен салагъан. Ай, кёбюсю инбашларын герме къарай чы бирев, тёшюн гётерме къарай. Этип яхшылыкъ яда бир зат этип, къылыгъым арив деп бирев, тёбенлик булан оьктем болагъанлар бола. Тёбен болуп оьктем болагъанлар бола. Бирев бар чы, иржайып да деп, яхшы адам болуп. О тёбенликни ичинде бар оьктемлик о. О тёбенликни ичинде бар оьктемлик. Огъар да Аллагь къарамай. Тёбенлик уьстюнде бар йимик, юрекде де болма тарыкъ. Иншааллагь, шулай дагъы да сёзлерин. «الذين» деп артында эсгере тура. «يألفون», бек агьамиятлы ери, муну айтмай къойма ярамай. «يألفون ويؤلفون». Кимлердир оьзлени инбашларын эниш салагъан, тёбенлик тутгъан? Оьзлер адамлагъа къыйышып бола. Оьзлеге адамлар да къыйышып бола. Ай, адамлагъа оьзлер де къошула. Оьзлеге адамлар да гелип къошула. Муна шугъар мен бек тергев берме сюемен. Кёп адамлар булай зугьан тарта. Бек яхшы болгъанбыз деп тура. Я бирев сёйлеп болмай барып къырыйына. Шунча бир, нечик айтайым, гьама адам йимик. Я, ассаламу алейкум, аявлу къардашым, нечикдир кюйлер? Ёкъ, оьз-оьзю булан эгоист йимик бар, салам берип гете. Яда бир малай маннебесине геле. Я, динибиз сагъа буюра иржаймагъа. Динибиз буюра сагъа къардашынг гёргенде кююн сорамагъа, агьлюсюн, малын. Къайда о къардашлыкъ? Шону билмей кёп адам. Ёкъ, сорамакъ ёкъ. Аврудунгму? Къайда эдинг? Пайхаммар алайгьиссалам сорай болгъан чы. Она гьана. Да юртдагъыларын сорай болгъан, юртдагъы сабанлыкъларын сорай болгъан. Яшыллыкълар нечикдир, гьайванлар нечикдир. Она бизин динибиз. Адамлагъа къыйышмакъ, янгыз мюйюшбаш болуп, кешиш болуп ал деп айтмагъан чы, алда монахлар йимик. Муна шугъар агьамият бергенни сюемен, бары да бусурман къардашларым. Динигизни тутгъанмысыз? Динибиз янгыз ибадат тюгюл, динибиз татывлукъ, татлылыкъ, яшав. Аллагь насип этсин, я Аллагь, магъа да ва сизге де. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.